WhatsApp boy narose twatu. Oya rindira kwanza tuvugane n'umukiriya we nakuzia usijari manangu usijari. Nipige chumbo ya tunichi. Nakuzia kabisa subia. Mo ibirato vya mabuja twari kubigoye gukora. Uzana 5,000 ko bamabuja afite ibirenge binini. Bazarayipondagaza. Uzana 5,000. Sivyo rone? Yeah? Aka kana ko shone mu bitanu. Uri hangaye? Reka ndagitware kwa muno. Agishonera ifaranga cyane. Amaheri cyane. Basiza hewe, oya basizana. Akumira usawo mirisatsi. Abaza famille aramezo. Oya. Abaza famille aramezo inda yisona kandi agusona neza. Sona rero nani ngwaniki. Mabuja n'ubugicitse no cyumubwira zane. Sivyo rone man. Abantu babo iturabubaha barakunda kwanukana ibintu byinshi. Nibo bajya n'imisozi cyose. None se mukoma isupu. Oya yemwe oya sinova hasi ngo ngende nashonye ibirato byanje by'abama guca gusa hamwe n'ibindi byo twana duto cyane tora yewe Kanyine kurira kimusaza. Agiye atarishe musaza ndamuza. None baniye kuranye mu jabane kineza. Agiye atarishe ndamuza musaza. Nyegaya. Witibuye. Wanyegera byane mane kineza. Witibuye ngenda muza. Musaza. Nyera kuranye n'imitsiri. WhatsApp boy nipike basirane ndogoni. Mujya wewe hano ubona ikindiza kubona wejeje amashure ukigira ubuganga ugashona ibirato kubona weza banke yaziranze ugadandaza amavoka kuba wizeretre ukaba umutagisivero Kora kazi. Aho yena je mu misiza. Narishaka naje uzonzize ngaha mu kazi ka tuje turashona ibirato. Ugije ukuri. Kweri. Namaneza ndikengera. Aha mu misiza nzokumva bakujaje Dubai gushona ibirato by'ababoss. Kora utakoze ntakaje mugani wa beef. Nani ndikengera nimatagagazi ganya ziko none. Nubize uko turi muri leta nkozi bisa yuko ukora cyane. Leta leta nkozi. Aha mu misiza. Nzokumva bagutwaye Dubai gushona ibirato by'ababoss. Ibirato yo. Ngomane konda negrija katikani. Sawa naza gitwa tuborobogare. Nipige sarare sasa nijinde. None jamani mbona sijapata nane kabisa mimi. Sasa hivi nina mimi. Unaweza kuzikamata. Nipatie tu. Au nitakupa mtonao mtondogo. Nipe elfu ine tu, nipe elfu ine. Elfu ine. Sasa hivi zinazo wewe. Nitakupa baadaye basi. Hizi ni bakize huko. Hizi ni boro karikari wewe tu ni perare. Hapana sasa hivi nimepata 100 tu. Just ngulishi deni blood. Urabizi nawe ko nagulishi deni. Wewe turaza gusubira ni waronka amafaranga. Wewe hakuna tatizo bado tuko pamoja wewe jamani. Hakuna noma. Kumbe nego ndigaya. Nguje ngo ntagazimbize kumbe namana ba boss baraza. Basi uyarega ngalizi chuma huko. Nyene ibirato ndabishone sampusa abazavamie alamiki. Ego.